cruzado con el del Partido Popular, de tan solo 10 minutos, aunque eso sí, el arranque de campaña ha sido más llamativo, con pegada virtual de cartel electoral incluida. Después, un discurso en el que Rajoy ha hablado sobre todo de esperanza. Hoy iniciamos un camino, que es un camino de esperanza hacia el cambio político que muchos españoles desean, muchos que incluso dieron su voto y su apoyo a otras fuerzas políticas distintas del Partido Popular. Unas palabras con las que también esperan movilizar al electorado,